Okay, look at that as a thumbnail. Okay, hey everybody, I'm Mark. Welcome to this video. We're up to episode 4 of TharnType the series, season 2. I'm hoping we have a little bit of a break episode. You know, the transition between a little bit of drama and then, calmness and then drama again. But from the looks of this, it looks like things are going to get steamy. But yeah, let's get straight to this. This looks like the Mew cooking show. อ๋ออยากจะโรแมนติกแต่ดันทำพังคามือใช่ไหมมึงไม่ต้องมานอยเลยวันหยุดของกูทั้งทีกูต้องมาตื่นเพราะมึงเนี่ย Everything looks so clean in the back. กูเลยอยากทำอะไรให้มึงบ้างอ่ะด้วยการพังห้องเนี่ยนะกูไม่ได้พังห้องทำเค้กอยู่เนี่ยหน้าอย่างมึงเนี่ยนะจะมาทำเค้กให้กูอย่างที่มึงเห็นนี่แหละ I think it's kind of strange how we've gone from the end of that last episode to here. It's like we've skipped something. และอะไร I can see where this is going. กูว่านะทำอย่างอื่นที่มึงถนัดกันดีกว่า This is a dream. It's very like bright colors. Like very bright. The way that's still in his mouth there. This looks all kinds of rock.วันหยุดทั้งทีกูอุตส่าห์จะให้มึงนอนสบายกูไม่ได้ขอมึงซะหน่อย This is very sexual. Oh no! That was so dirty. Like, did you see the white thing that was dripping down the counter when it panned over them? It's a little weird that they panned away though, because they really there's a lot of white things over everyone's lips, and we're only a couple of minutes in. It's like well, no, it's lunchtime here, over here. ดูเองกูก็กินอย่างนี้ของกูตลอดแล้วก็ต้องขอให้กูเช็ดให้ตลอดอ่ะงั้นมึงก็เช็ดให้ดีๆเลยครับ แล้วนี่มึงคุยกับแม่เสร็จแล้วเหรอถึงมาคุยกับเด็กอย่างกูได้เนี่ยกูบอกเขาไปแล้วอะว่ามึงเจ็บเข่าเลยต้องรีบกลับมาดูโหอย่างนี้แม่ไม่บ่นตายเลยเหรอที่มึงกลับมาเพราะกูอย่างเงี้ยเสียชื่อลูกรักหมดไม่ได้แล้วสงสัยกูต้องโทรไปบอกแม่มึงแหละว่ามึงอะกลับมาเองกูไม่เกี่ยวมึงไม่ต้องโทรหรอกตำแหน่งลูกรักมึงไม่ได้หายไปไหนพี่เลโอพาน้องเฟียสไปหน่อยนะมึงไม่สงสารกูหรองั้นเดี๋ยวกูไปเอารถก่อน
มึงกินเสร็จแล้วมึงก็ตามไปแล้วกันกูอะรักมึงที่สุดในโลกเลยใครตามใจมึงมึงก็รักคนนั้นที่สุดหมดนั่นแหละ I think so. I think that's true. So type. Don't. This looks very much like a male and female kind of อยู่ว่า setup there with the positioning of them and the way he's wearing his clothes like that. เดี๋ยวกูไปทำอะไรให้มึงกินนะมึงอยากกินอะไรอ่ะ From TV. ที่กูบอกว่ากู Like หิ a ว very อะ อืม กูจะชวนไปกินข้าวข้างนอก อืม ชวนไปเดทเนี่ย จะไปไหม มึงชวนกูไปเดททั้งทีอ่ะกูไม่ต้องไปดิงั้นมึงก็ไปอาบน้ำแล้วแหละกูอ่ะอยากห้องนู้น อืม เร็วๆนะ I think there's a lot of innuendos in this episode. I don't think it's me. I don't think it's the way I'm thinking. I think it's พร้อมกู just this episode, I think. อย่าท้ากูนะไอ้ไทย ตอนนี้กูหิวข้าวแล้วอ่ะ รีบไปอาบน้ำเถอะกูไปอาบน้ำก่อนนะ ที่นี่ใช่ร้านที่ I like his shirt. พี่ทอนขอพี่แอมแต่ง I งาน don't know what it says, but I like it. กูเลยอยากพามึงมาไง ทาน It's a very small table. ที่ร้านกูเขาไลน์มาเห็นดูเลย มีอาจารย์นะครับขอลดราคาผู้สายเบสสายกีตาร์ลูกน้องที่ร้านเขาเลยถามว่า จะลดให้เท่าไหร่ดี กูยังไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย He kind of did with the way you're looking. กูอยากบอกมึงไง มึงจะได้สบายใจ แล้วเดี๋ยวมึงละกัน I wonder how everyone feels about things like that, because sometimes ตอนนี้เป็นไงบ้าง it's like you should trust the other person and they shouldn't have to tell you things. But there are other people that are just open and will just say stuff anyway without being asked. ออเดอร์กูเลยยิ่งเยอะเลย I'm like that. อันนี้กูก็เพิ่งจ้างแอดมินมาเพิ่ม เอาไว้ดูหน้าเพจอ่ะ กูกล่าวว่าอีกสักพักหนึ่งกูจะเปิดหน้าร้านด้วย นี่ก็ดูที่อยู่อะ มึงรีบไปปะเนี่ย มึงอย่าลืมนะว่าเพจของมึงอ่ะเพิ่งเปิดได้ไม่นานเอง ถ้าเกิดมันขายดีแค่ช่วงเนี้ย มึงจะทำไง เป็นหัวหัว กูดูตลาดมาแล้วไทย แล้วถ้าสมมุติว่า กูเกิดขายไม่ดีนะ กูก็ใช้หน้าร้านเนี่ยแหละ เป็นที่สต็อกของไง กูจะได้ไม่ต้องไปใช้โกดังแดดอะเกรงใจเขาอะ ถึงงั้นน่ะ กูว่ามึงคิดไกลไปอยู่ดีอ่ะ มึงคิดดีๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำดิ อย่าใจร้อน กูไม่ได้ใจร้อนหรอกไทย กูร้อนใจอะ Why is this so light and กูอยากมีหลักประกัน bright and happy? ที่จะดูแลมึงได้อะ It's very different than the end of the last episode. แต่กูอะอยาก
ดูแลมึงให้ดีที่สุดเลย กูมีมือมีตีน กูดูแลตัวเองได้ แล้วกูก็ดูแลมึงได้ด้วย เอาจริงตอนเนี้ยมึงอาจจะไม่มั่นใจนะ แต่ในอนาคตอะมึงช่วยสวมแหวนแต่งงานของเราได้ไหมอะ ฝันไปเถอะ กินเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ด้วย ต้องซื้อของเข้าบ้าน Am I watching episode 4? กินดิ อร่อยนะเนี่ย เออ I hope this is episode 4. That's. มาเดินซื้อของด้วยกันแบบนี้นึกถึงตอนปีหนึ่งเลยนะ I hope you can wear our wedding มึง ring. จะมาล้ำลึกความหลังหวานเลี่ยนอะไรของมึงเนี่ย And then เอาก็ตอนนั้นนะ that's kind of confused me. I'll just leave that alone for a minute because he went and bought one afterwards, and he's not gonna know about one. กลายเป็นคนคุมเงินของบ้านไปแล้ว Oh dear. ถ้ากูไม่คุมอ่ะ มึงก็ซื้ออะไรไม่คิดตลอด นี่ยังไม่รวมความป่าของ He doesn't seem as opposed to it as much as he did before. They fought really badly about it. เงินเยอะ แต่มึงก็ต้องรู้จักเก็บบ้าง ก็แบบนี้ไงกูเลยต้องมีมืออะ I love that the guy in the background. ได้กันมาต้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย กูเมื่อยแล้วว่าไทยงั้นกูไปเก็บของที่รถก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกูกลับมาจีบต่อดีไหม เออ มึงรีบไปเลย แม่งหมดโปรซะทีเถอะ อยู่กันมาหลาย still ปี there. แล้วเนี่ย Like ฝากด้วย this makes me feel like the people there aren't ก็มาเจอตรงนี้ background people because everyone's watching as they're walking past. Everyone's like รีบเดินหน่อยดีเร็วโอ้เดี๋ยวข Like องหมดก่อน they're not being natural. มึงห่วงเขาตัวเองบ้าง You're not supposed to look at the camera if you're like a กู background. บอกอยู่นี่ไงว่ากูกลัวของหมดอ่ะ มึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่หรอ Okay, ว่าวันนี้มัน they're เป็น gonna วันสุด bump ท้าย into อะ each other. แต่กูก็บอกมึงแล้วไง ว่ากูมาดูให้ได้ มึงจะมาด้วยทำไม ก็เดี๋ยวมึงเรื่องไม่ถูกใจกูอะ เรื่องเยอะอีกนะ ทำไม เรื่องเยอะแล้วมันจะทำไม หรือมึงจะไม่ตามใจกูแล้ว พี่ไทย พี่ไทยครับ อ้าว พี่ไทยมาเดินเที่ยวเหรอครับ ผมมาซื้อของอ่ะ แล้ว นี่คุณเข่าหายดีแล้วเหรอ ถึงมาเดินเที่ยวแบบนี้ This ได้ mall and this looks very familiar to me. Is this in one of the Neagle compilation videos? I ผ think, มว่าขอบคุณ or มาก behind นะ the พี่ scenes. ที่ I feel like แนะ I've นำอะไร seen ตั้ง this. หลายอย่างเนี่ย ผมเอากลับไปคิดได้ตั้งเยอะเลยนะพี่ อย่างน้อยอ่ะ เราก็ต้องรักษาเขาให้หายเพื่อตัวเองอะพี่ คิดได้ก็ดีแล้ว ก็อย่าลืมไปกายภาพตามที่พี่เขานัดด้วยนะ ครับผม พี่ไทยครับนี่เลโอครับ เป็นเพื่อนผมเองไอเลโอ นี่พี่ไทยไง ที่กูบอกว่าเป็นคนดูแลกายภาพกูอะยับ Jealousy. ดูแลเพื่อนคุณดีๆด้วยนะ อย่างน้อยก็ อย่าให้เดินเยอะแบบเนี้ยโอ้พี่ นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะ พี่ไทยครับ เดี๋ยวผมไลน์ไปนะพี่ เอาเป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วกันนะ ครับ พี่ไทยเขาน่ารักนะแต่แม่งกำแพงสูงชิบหายเลยว่ะ ขนาดกูหล่อขนาดเนี้ยมึงว่าปะเอาไอเลโอไปไหนอ่ะ ไหนว่าห่วงเข่ากูไง ม
รู้จักปะ No, we probably will do soon. อย่างนี้กูบังเอิญเจอ ก็เลยถามอาการนิดหน่อย งั้นเหรอ พองั้นน่ะมึงก็เริ่มมองตามได้แล้ว เดี๋ยวเด็กมันสบตามไงก็หลงเสน่ห์มึงอีก กูขี้เกียจไปตามถึงแล้ว ใครกันแน่ที่มีเสน่ห์อะไม่รู้ตัวเองเหรอ ก็มีแต่มึงนั่นแหละที่หลงผิดมาชอบกูอะ ก็ขอให้มีแค่กูแล้วกัน กูจะมีใครอะไปได้แล้วไป มึงจะไปซื้อหนังสือไม่ใช่เหรอนะ เมื่อกี้ใคร มึงหมายถึงใครอะ พี่คนเมื่อกี้ He told you, didn't นี่มึงหูหนวกหรือว่ามึงความจำ he? สั้น Yeah, กัน he แน่ just เนี่ย told you. ก็กูบอกไปแล้วไงว่าพี่เขาอะเป็นคนดูแลเขาหูที่โรงพยาบาลอะ อันนั้นกูรู้ แต่สายตาที่มึงมองเขาอะมันไม่ใช่แค่นั้นไง ทำไมครับ สายตาของกูมันเป็นยังไงครับ แค่มองก็รู้แล้วป่ะว่าคิดอะไรอยู่อะเผาๆบ้างเหอะเรื่องพวกเนี้ย มึงช่วยดูหน้าเพื่อนมึงด้วยนะครับ He must know that he's getting jealous. อยากได้อะไรก็ไม่เคยพลาดปะวะ แต่ก็ยกเว้นอย่างเดียวนี่แหละคือการที่ทำให้มึงเนี่ยหยุดปากเสียใส่กูเนี่ย Like, can't you tell that Leo is jealous? มึงช่วย And กู they ด้วย obviously เร็วๆ likes you. กูเริ่มเจ็บเข่าแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าบ่น เอาหน่า มึงจะเอาคู่ไหน Is it just me, or is it's kind of weird to go buy new shoes when you actually can't walk around? คนนี้ Like, he's supposed to be resting, and he's gonna go and buy new shoes ไม่ to wear. อันนั้น ไง ก็ดีนะ สบายไหม หล่อปะ มึงนี่นะ I'm just gonna keep Yeah, saying like, it, but this episode is เมนู very เด็ดของร้านกู light. โอกะงั้นเมนูเนี้ยต้องอร่อยแน่ๆเลย พี่รู้นะแต่ทานแกอย่าลืมนะเว้ยไม่ถึงแม้เราจะไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองยังไงอะแต่เรื่องที่ไทยพูดมันก็ถูก สังคมเราอะยังไม่ยอมรับเรื่องนี้จริงๆ ไทยมันคงห่วงเรื่องนี้ แล้วก็คงกลัวว่าแดดกับแม่จะถูกมองไม่ดี ผมไม่แคร์พี่ What do you mean? ครอบครัวเราอ่ะ Right, okay. You don't care about what? แต่ไอ้ไทยมันแคร์ไง Okay, I thought it was like he doesn't care about his feelings. I was like, แคร์ครอบครัว what? เราด้วย ให้เวลามันหน่อย นี่ผมเหมือนไม่รู้จักมันเลยนะตอนนี้ผมก็รู้ว่ามันคิดยังไงอยู่อะ It's really funny to see Tarn's character wearing a suit in like this very รอมันได้นะพี่ suave looking room and being all pouty สู้ไว้ and complaining the two don't match. ขออนุญาตค่ะคุณทร คุณทานคะนานาเอากาแฟกับขนมมาให้ค่ะ ขอบคุณนะครับ ผมยังไม่ได้เรียกให้คุณเข้ามานะออกไปก่อน แล้วถ้าผมอะไม่ได้เรียกเข้ามา ก็อย่าเพิ่งเข้ามา ขอโทษค่ะคุณทร พอดีว่านานาเห็นว่าใกล้จะเที่ยงแล้ว คุณทานน่าจะหิว นานาเลยเอาของว่างมาให้นะคะ ถ้าอย่างนั้นนานาขอตัวก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณทานมีอะไรเรียกใช้นานาได้ตลอดเลยนะคะ No, thank you. ได้ครับ We're good. ผมบอกว่าออกไปก่อนไง เชิญ He looked into shot then. That's a อะไร no-no. ได้ขนาดนี้นะครับ เห็นได้ชัดอะเขาเข้ามาอ่อยแก Right? โอ้แต่ผมมีไทยอยู่แล้วนะพี่แต่พี่อย่าลืมดิ ผมไม่ชอบผู้หญิงนะ ก็รู้ Techno forgot about that. ก่อนหน้าเนี้ยก็เข้ามาวุ่นวายกับพี่
จนรู้พี่แต่งงานกับแอมนั่นแหละ แล้วเนี่ยก็คงเห็นแหละว่าแกไม่มีใคร ก็เลยเข้ามาหา He แก told her though, เอางั้นถ้าพี่ไม่โอเคอะ and was looking for a ให้ ring. เขาทำงานอยู่ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องงานอ่ะเขาก็ทำงานดีนะเว้ย ให้เชิญออกยังดูไม่สมควรเท่าไหร่แล้วเนี่ยเซ็นหมดยัง เนี่ยครบทุกหน้าแล้วพี่ งั้นผมกำก่อนแล้วกัน ตอนเย็นกะว่าจะแวะซื้ออะไรแทนไม่กินอะ โอ้ดูแลดีขนาดเนี้ยก็หวังว่าไอ้ไทยมันใจอ่อน ยอมแต่งงานกับแกเร็วแล้วกัน ก็หวังเหมือนกันพี่งั้นผมกลับก่อนนะเดี๋ยวได้โทรมาแล้วกัน Something I am probably gonna save till the end. But what I'm, แชมป์ this is a nice episode, but I don't like how the whole world itself is one mood. The world doesn't work that way. กูจะเรียกมึง So far, this is the type of episode I needed last week when I wasn't feeling too well. I'm still feeling a little off today, but I think I look better than last time. ไทยคือกูอะเป็นห่วงมึงนะ เวลามึงไม่ไหวอะมึงอะชอบบอกไหว มึงอยากทำงานใน6 ปีอะ มึงก็รู้นี่ เพราะงั้นน่ะ มึงไม่ต้องมาเครียดแทนกูหรอก เอาเป็นว่า ถ้ากูไม่ไหวจริงๆอ่ะ เดี๋ยวกูก็ลาออกมาให้มึงเลี้ยงเองแหละ งั้นมึงก็ลาออกเลยดิ กูอะเลี้ยงมึงได้สบายเลยนะ บ้า เอาเป็นว่ากูไหว มึงเชื่อกูดิ ถ้ามึงอยากให้กูเชื่อมึงอะมึงก็หยุดทำงานก่อนดิ แล้วมึงอะก็กินข้าวเย็นได้แล้ว ส่วนกาแฟเนี่ย กูจะเอาไปทิ้ง Oh no, what's happening in the music? I'm gonna end badly. คราวนี้ใครอีกวะเนี่ย เอามาแล้วขอบคุณครับน้อง I thought we might have gone through this whole episode without having to discuss what happened at the end of the last แต่ว่า episode. ดีมึงเดี๋ยวต้องสมัครสมาชิกซะหน่อย And then, is this where techno's gonna be พอไหมมึงอันเนี้ย needed for this episode to talk about the น้อง girl? ครับน้องครับนี่พออีกแล้ววันเนี้ย We took a picture of it. โอ้ยแล้วอ่ะทำไมดีมึงเล่ามาให้หมดเลย ไม่ได้มึงกูเล่าไม่ได้จริง That's not helping. ๆเล่าไม่ได้จริงมึงแต่ถ้าเกิดมีเบลนี่อีกสัก2 ชิ้นห่อกลับบ้านนะ กูให้5 โอเคมึงมันเป็นอย่างนี้มึงตั้งใจฟัง เองก็แดกนะมึงอ่ะ เอาไอ้สัตว์ของคิงต้องที่1ที่ของฟรีด้วยไอ้สัตว์มึงเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยวันก่อนกูอ่ะจะไปดูหนังแล้วเวลามันเหลือพอดีไงกูอ่ะจะลงไปแดกข้าวแม่งเอ้ยปวดขี้ว่าจะเดินไปขี้สักหน่อยมึงห่างตาขวากูว่าเลือกไปเห็นไอ้ทานกูว่าแล้วต้องเป็นไอ้ทานหรือเปล่าใช่ทานหรือเปล่านะเอ๊ะกูก็ไม่แน่ใจทานแน่ๆต้องทานก่อนแล้วแหละเอาสักคำหนึ่งโอ้ยกูชะโงกไปดูไม่เห็นมึงไงกูก็ว่าจะเข้าไปทักถามไอ้ทานว่าเห็นมึงไหมวะ
อยู่ไหนอะไรยังไงอย่างกับพล็อตซีรีส์มึงรู้เปล่าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเท่านั้นแหละมึงพ่วงกับอะโอ้ยมาพูดจาทักทายกันอะสนิทชิดเชื้อกูว่าใช่จริงๆแต่ตอนนั้นนะมึงอาการขี้กูมันกำเริบกูเลยไปขี้ก่อนไม่งั้นนะมึงกูได้ตามไปดูต่อแล้วพลาดว่ะเฮ้ยเสียดายมึงไม่ต้องเครียดขนาดนั้นหรอกมึงกูเข้าใจมึงนะเว้ยบราวนี่5 ชิ้นห่อกลับบ้านไปสั่งมาไปโอเคน้องครับฮัลโหลรับออเดอร์หน่อยครับเอาบราวนี่5 ชิ้นห่อกลับบ้านคิดตังค์ที่นี่นะฮะขอบคุณครับแดกเถอะมึงเกลียดไปก็เท่านั้นเนี่ยจิบชาก่อนได้สาระมึง The wrong characters, I think, to feel some kind of suspicion about him with a woman. อยู่นี่จริงเหรอคุณที่วัดคุณหมอ Because Type's concerned about, you know, what the world thinks about them being both men. So it'd make more sense for it to be jealous of him with a woman than the other way around. Since Tharn doesn't really care, like he said about that. While he's bothered about the situation with the girl, it still isn't coming across in a มึง strong เป็นคนบอกว่าอยากดูหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เหร way. อ He still has like a little bit of เอาแต่ a เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ slightly bothered, but not full on งั้น bothered here. กับกูอะดูเป็นเพื่อนมึงแล้วกัน This looks like more realistic, troubled mind than like a TV series over dramatic, bothered mind. Oh, I thought he was going to say something. สรุปว่าแกมาไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์จะชวนมาดักเจอคุณทาน ทำไม่ติดมาโดนโทรเรียกมาทำงานด่วนฉันไม่พลาดหรอกแก อยากเห็นนะทานที่แกอยากได้นักอยากได้หนาจะหล่อสักแค่ไหน หล่อมาก สมาร์ทมาก บุคลิกหน้าตาท่าทางดูดีไปหมด ถ้าได้มาควงนะ คนจะต้องอิจฉาฉันแน่ๆ แล้วที่สำคัญน่ะ ฉันเช็คมาแล้ว โสดสนิทชัวร์ยังไงคนเนี้ยฉันก็ต้องได้อะแก Okay, everybody, let's count to 10. 1, 2, 3. สิแก แล้วยิ่งพอฉันหันมาสนใจคุณทานนะ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเอง He told ไหว you ตัวทันจากคุณทรคนน้อง that he's looking for a ring for his ถึง partner. จะติดเป็นลูกคนเล็กก็เหอะ แต่ว่าสมบัติเท่าเทียมกันจ้า But when she means single, it means not married. ฟังแกพับเพิ่มเป็น10 รอบแล้วเนี่ยแล้วตกลงมึงเอายังไง ฉันกะจะลาชวนเขามากินข้าวอ่ะ ไหนๆก็ตั้งใจจะอ่อยอยู่ละ ดีแล้วกันนะ ฉันไปทำงานต่อแล้วหัวหน้า So are all of us, to be honest. ไว้คุยกันแก Was she in the trailer? The teasers in the trailers made it seem like it's just guys that are causing drama. What are you gonna say? Are you gonna go? Run, lady, run. It's like he's gonna assassinate her. It's like, oof. That's what I expected to hear. ผมว่าคุณนานาเนี่ยรีบตัดใจตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่า Usually I don't watch this, but I want to just so I'm aware of what to expect next week. มันไม่ได้ชอบ Doesn't like women. You shouldn't have done that though. That felt a little out of place, to be honest.
can't believe that's the end of the episode. That was very odd. Like it was... I don't know. I don't know how I'm going to be able to say things the way I usually do, because this didn't follow the usual kind of structure. Okay, so what I think I will say is there's one thing that I felt through this whole episode, which is a good and a bad point. The good point is I liked how more easy watching this was. This was a lot more light-hearted in a sense, and there was less drama. They're setting the drama up. Like, the drama is being set up, but it isn't fully there. No one was really acting like a jerk apart from the girl at the end. And so the good point about that is that's just not the mood I was in. I didn't want to deal with like unnecessary drama, so that was the bit I liked. I liked how light it was and easygoing, and I kind of liked that. What I don't like about that is it's starting to come across to me that there's an inconsistency with the tone of the series. Like certain shows, while it has nice moments and sad moments and drama, there's still a consistent undertone and atmosphere that's created. This felt like a completely different series than the other 2-3 episodes, down to like the color schemes and the color grading, because I think episode 1 and 2 was, especially 1, was mostly like grays, even with the like costumes and everything, was like grays and blacks and shirts, and like there was like a tint of blue added over on the post-production stuff, I think. Whereas in here, it was very bright. The lights were on everybody, and they were wearing more pastel colors. And when they were in the mall and stuff, it just seemed a lot more positive and a lot more hopeful the way it was like laid out. And while there was a lot of like seduction at the beginning, there was no seduction color palette like it did in the first episode or so. That was very much like a seductive undertones going on there, and that's why I don't like the fact that this felt like this was written by somebody else than the last episode. And then the other part about that is it's feeling like this is all in the head of one person. Everybody is behaving as one person in some way. Like I feel like I'm lighthearted today, so the whole universe that is taking place here and everybody in it is more easygoing today. And that's just not the way the world works. Or when you create a universe, you have different characters that have different kind of characteristics about them. Someone who is going to be difficult to work with, and even like Fiat's character is a pain, and he wasn't acting like that in the slightest. He was just very happy, very content, and he wasn't really being as bratty as he was before. Like, it came on too strong. And that's where it's like, what I'm trying to say is there's always like while I might be having a good day today, somebody down the corner isn't. It could be raining outside, but I could be light. I could be the light of the day. Like, I could have a very nice, bright, happy, positive energy about me, but then it's raining outside. And yeah, and just because like somebody's feeling lovey and cuddly, everybody else isn't. And if I'm annoyed or fed up or someone else is, all of us aren't. So that's what I'm noticing. I'm noticing that there's a theme set up and it affects everybody. Like, I want drama to happen. So then the atmosphere of the whole universe is going to affect this drama, and everybody's going to be annoyed, and everyone's going to be petty or frustrated and jealous and overacting.
there's still going to be people out there that are still cool and casual, and it could be a nice day outside. So I hope that's not a thing that's going to happen too often, because I would like hints of the different kind of elements of things to blend together, and you have like a little bit of drama here with this character and a little bit with this and that. But this most likely is probably just the calm before the storm. Like, things were a lot calmer, because by the end of it, it seems like she's gonna break those two down, or at least get in the way. I don't feel it was right that type read his message and then went to meet her like that. That's just asking for trouble, and it's going to make things a lot worse than it needs to be. But then also, Tharn could have just told him about it, like, hey, there's this lady that's flirting with me at work. And when he gets messages as well, it's like, oh, I just had a message from this person from work who works this way, blah, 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 blah. Yeah, I don't know what else to say about this, other than it did seem very much like it didn't fit into the same vibe as where we've just been. And I feel like it's taken us right back into that by the end of this episode. Because I won't know what everyone else thinks until the comments, and I actually wish I could read the comments now to help give me more perspective, or another perspective on the situation, because that's just the way I'm feeling. But I may have missed something, or there may be something that I don't know about, and I'd like to know so that way I can add it to this. But yeah, I guess we'll just have to continue this conversation in the comments. And by the way, I was hoping to get this, I'm working on a website for where we can discover BL shows and discuss shows in more depth, and I was really hoping to get it all done before this season began, and I'm kind of behind on it a little bit, but hopefully by next week I should be able to have that up, so we can have a link to talk more in depth about the characters and things and stuff, because there's a lot of you that likes to have like big comments and talk and discuss, and we get to do that here on this channel. So I'd want to expand that to another to a website where we have more space and freedom to talk a little bit more than just the YouTube comments. So hopefully I can get that sorted out in time for next week. But in the meantime, leave your comments below, let me know what you think. Help me figure this out if you feel differently, or there's something else that I may have missed. And I'll see you all in the next videos. Thank you for watching.